Kanta-kanta. Oh! Papakainin ko. Ano kakantay mo, Mikay? Ayaw. Ayaw. Baba. Baba. Sarap! Babay ka, ganun, ano, bye-bye. Bye. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss, flying kiss. Uy, Suplada. Uy, mayayain ka ba? Uy. Ano ba sasabi mo? Uy. I love you. You love me. We're our happy family. When you're happy and you know it, clap your hands. When you're happy and you know it, clap your hands. When you're happy and you know... Wow. Clap. Lagot. Lagot ka. Sabi mo lagot. Nabakaya ka. Kunin mo yun, Mikay, kunin mo. Nahulog. Kunin mo. Yan, good girl. Oh, yan. Ay. Ayaw na, ayaw na. Halika dito ah. Ayaw na. Ayaw mo na ba? Sasalita na. Sabi mo nanay. Nanay. Nasa si nanay? Mama. Sabi mo. Nasa si mama? Lagot! Nasa si mama? Ayun si daddy, si daddy. Nasa si mama, Mikay? Nandun oh, nandun. Nandun. Oy! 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 Ano yan? Ito na lang. Bahay kubo, kahit munti, ang laman doon. Kay. Uy! Ano gagawin mo dyan? Back, back. Yan. Balik, balik, balik. Pukpok mo. Balik, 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 balik. Yan. Sama pa? Ayaw na. Oo. Ayaw mo na ba? Bibigay ko na to. Oo? Ah, ang galing ah. Ang galing. Oh.
Sarado mo yan, sarado. Sige na. Sarado mo na yan. Suot mo. Suot mo, suot mo. Nagigising mo lang? Ha? Oh, nagwalis tuloy si ate sa kalat mo. Pulot mo yun, Mikay, pulutin mo, pulutin mo. Pulot mo na yun. Pulutin mo, pulutin mo. Yan. Mikay, thank you. Op, balik yan, balik, balik, balik. Balik, balik. Okay, palakpak, palakpak. Hoy. Hoy. Shh. Hoy. Hoy, hoy, hoy.